kus Tali turniiri viimase ringi kohtumises kohtuvad Nõmme Kalju FC ja Paide linna meeskond. Lofsin palliga lükkab selle vasakule äärele. Sealt nüüd tuleb terav pall taha peale, värava peale see pall kukub. Vaatame, mida mees teeb. Proov lükkub läbi söödu ja... Kas siin on 1-0 õhus, lükkatakse väga ilusti siin randi padarile ja vasaku peate. Jala peale. See ei söödab vasakule äärele, siin Jaavski. Võtab 1-1 Lilanderi. Kas läheb vasaku jala peale? Läheb löögile ja tuleb sinna taha postiga löök, aga läheb paar meetrit päravast mööda. Selle palli peale minemisega Randi Padar on esimesena jaol, üritab puhastada, aga puhastab selle otse Sidorenkov jala peale, kes sinna annab. Oi kui hea palli Pereirale, kes ei ole sulu seisus tundub. On siin... See nüüd meenutab Sidorenkovi siin palli sättimine, meenutas seda eelmise hooaja algust, kui Kalju sisuliselt ainult tema standard olukordadest neid punkte ära tõigi. Ja on siin pall väravas! 1-0 ja Igor Subotin värava autoriks. Tundub, et siin esialgu suutis Magnus Karafelt teha ka tõrje, aga see tõrje oli otse poole meetri kaugusel oleva Subotini jala peale. Näeme siin seda uuesti. Ja Subotin ei olnud ka suluseisus, et kõik õige. Tuli ja. Ta tagant poolt ja seal joone peal ei olnud midagi muud teha, kui pall lihtsalt sisse lükata. Mis lõppes viigiliselt, kui ma eksi. Nüüd vaatame selle momenti ära. Pereira läheb ja siin on 2-0. Carlos Pereira varbaga. Taha posti see pall tuli ja... Teenitsud värav talle. Ja vaatab seda korduses veel. Siin ei olnud Karafeldil mitte midagi teha. Jah, väga hästi. Peatreeneritele, kus saab ikkagi erinevaid mängumehi erinevatele. Oi, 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 3-0 on siin õhus. Mjuki Ricochet siin tuli. Ja nüüd tuli küll Karafeldilt suurepärane reaktsiooni tõrja üli. Aga mu mängimus näinud, et... Võibolla viimati siis, kui sa Tartu seda. Oi. Hetke seisuga vist tundub, et nii on, aga siin nüüd tuleb hea tõrje Karafeldilt. Loogiline otsus tundub. Nüüd on hea võimalus 3-0 siin Kaljul teha. Ja Pereira jälle võtab Pereira üksinda ette olemas. Ja 3-0 olemas. Carlos Pereira teine värav selles mängus, kokku Kaljule kolmas värav ja lihtsalt tuleb siin praegu. Pereira on tõesti hea mulje jätnud selle mänguga ja Paidel veel moment, vaatan viimased sekundid mängust. Ja läheb Padar ise löögile üle värava. Ja sellega kohtunik Grigorij Zumkov ka mängu lõppenuks kuulutab. Nõmme Kalju on selle mängu võitnud 3-0.